Make resolutions using the merit as a tool to easily achieve your goals by having these 3 fundamental qualities: a healthy body, sufficient wealth, and great intelligence. All this so we can lead a smooth and happy life that will allow us to help others to be happy and to easily reach their goals. After performing wholesome deeds, we should reaffirm our resolutions consistently in order to reinforce our commitment, which will ultimately affect our actions. This will allow us to proceed happily with our life and towards achieving our goals. Safeguarding our mind through meditation. In our daily lives, an array of problems of varying degrees correlating to our family circumstance, profession, education, and responsibilities can arise. When faced with problems, the methods people employ to solve them may differ according to their experience and familiarity, and with outcomes that are never predictable. However, if we are trained to examine problems with a still mind, we will be able to clearly identify their origin. This skill can be developed through the practice of meditation. Meditation refers to stopping one's mind. An unrest mind is a weak mind. When a mind is at rest, it becomes powerful, like how a focus of sunlight can ignite a flame. Meditation is for humans of all nationalities, languages, genders, and generations. Everyone can meditate. Whether we work at an office or are self-employed, our status, a housewife, or a student, and our religious affiliation, meditation is not limited to age or gender and can be easily practiced by any individual. We all have 2 important components, which are our bodies and minds. To have strong and powerful bodies, we need to move or exercise. To have powerful minds, we need to stop and be still. When our bodies are tired, we need to relax it by sleeping. When our minds are nervous or sensitive, we need to relax it by meditating. Simple meditation instructions can be divided into 6 steps. Sit in a relaxing position with the right leg on the left leg and right hand on the left hand. The index finger of your right hand should just touch your left thumb. Close your eyes gently, like how you would fall asleep while keeping your back up straight. Examine parts of your body. Make sure that no part is being too stressed. If you feel so, move your body slightly so that your circulation is good. That way, we would not feel any aches. Adjust your feelings so that you feel relaxed and clear. You may think of nature, river, mountains, sky, or cloud, or imagine that you are alone in the space with no humans, animals, or things surrounding you. You have no bonds or worries, be it education, family, work, or any other thing. Visualize a crystal ball, the sun, the moon, or any other star in the middle of your stomach, so that your mind lingers there and not wander elsewhere. Suppose you have 2 strings. Pull one string tightly from the navel straight through to the back of your body. Now pull the other string across from your right side straight through to your left side, such that both strings interact at the middle of your body. The point of the intersection is the size of the end of a pin. Now suppose you place 2 fingers
one on top of the other at the intersection. This is then the location of the seventh base. For those who feel stress when you visualize, you can just skip this process. Instead, just bring your mind to stop at the seventh base of the mind or in the middle of your body. Repeat the mantra Samma Arahang to yourself. Samma means correctness, while Arahang means purity. Feel as if the sound is coming from the seventh base of your mind. Protect your mind so that it is mindful and relaxed all the time. It should be neutral, empty, clear, still, and indifferent. There should be no rush at all. You should feel satisfied with such emotion, and in no time, you will attain the real inner happiness. When the water is still, all particles that are there would settle at the bottom. When your mind is still, it would become clear and pure. Be at present and your mind will be powerful. Benefits of meditation. The benefits gained from practicing meditation regularly are 1. A radiant, pure, clean, and calm mind, which aids in gaining a more peaceful sleep and one devoid of nightmares. 2. Enhanced personality, becoming more energetic and refined, and gaining more confidence and self-control, which are applicable for any situation. 3. Reduction of stress that disrupt our thoughts. When we are not feeling tense, our body naturally releases chemicals that increase our happiness and improve our overall health by fortifying our immune system and slowing the aging process. 4. Suppression of anger and tempers. As the mind becomes calmer and still longer through the practice of meditation, when the mind is stable and tranquil, it will have the power to restrain actions of body, speech, and mind. 5. Diligent practitioner will have improved memory and analytical skills, giving rise to higher aptitude when performing various tasks. They will also have greater proficiency in learning and working, and experience profound levels of inner happiness and wisdom. Appropriate time for meditation. 5 to 10 minutes after waking up to get yourself ready for the day. 5 to 10 minutes before going to bed to revisit the good moments during that day. Apart from those, 15 to 60 minutes during any preset time of the day. Meditation should be practiced regularly. It should be treated like a necessary and important activity in life. When you do so, you would be faced with happiness and success in life. When you are at the center of happiness, peace would expand to others in your family, society, country, and eventually creating world peace. How to meditate. Meditation helps us to have more focus and greater clarity. The more our mind is able to be still, the more powerful it becomes. In the same way that a magnifying glass placed under the sun concentrates the light into one focal point, generating enough heat to start a fire. Meditation is universal and can be practiced by people of all nationalities, languages, genders, and ages. 7 simple steps in meditation. Find a comfortable and balanced posture. To begin, find a comfortable sitting position where your back and neck are straight but not stiff. You can sit on a chair, sofa, or on the floor. In the half lotus position, sit comfortably on the floor. Place your right leg over your left leg. Allow your hands on your lap, with the palms up, and your right hand on top of your left. Allow your right index finger to gently touch the tip of your left thumb. Then slowly and softly close your eyes.
Allow the eyelids to close naturally without squeezing or pressing your eyes. Relax your body. Check to see if there is any area that feels tight, starting with your head, facial muscles, neck, shoulders, arms, palms, and fingertips. All the muscles of the back, chest, abdomen, buttocks, thighs, knees, calves, to the tips of your toes are relaxed. Adjust your body so that the blood can flow freely and you can sit comfortably for an extended period of time in this position. Adjust your mind. Allow the mind to feel at ease and comfortable. You could think about the nature, such as the ocean, river, mountain, sky, or clouds. Imagine you're sitting all alone in a vast open space, with no people, things, or animals around you. There is nothing holding you back, whether it's school, family, work, or any commitments. Having a single focus. You can use the visualization technique to bring your mind back to its home, where the mind can stay within and not be distracted by external matters. The visualization object can be a crystal ball, sun, moon, or stars in the middle of the stomach. Imagine that there are two threads, one stretching from your navel to your back, and the other from your left side to your right. Two finger widths above the point where these two threads intersect, a point as small as a pinhead, is called the seventh base of the body. This is also the center of the body. Gently imagine your visualization object at the center of the body. If you feel any tension while using the visualization technique, then cease the visualization. Simply and gently place your gentle awareness at the center of your abdomen. Recite the mantra silently within. If you become distracted, you can softly recite the mantra Samma Arahang. Samma means right, and Arahang means pure. Allow the sound of the mantra to gently radiate from the seventh base at the center of your body. Once your mind begins to calm down and you no longer wish to recite the mantra, you can stop reciting. Should your mind wander or become distracted again, then you can return to reciting the mantra. Maintain the mindfulness and comfort. Maintain the feeling of comfort and mindfulness. Continue to remain in the feeling of comfort, openness, calmness, ease, and coolness. You don't feel rushed or have any place you need to be. You feel relaxed, comfortable, and perfectly content. Soon, you will feel happiness arising. Spreading loving kindness. When your mind is calm, clear, and filled with peace and happiness, it's time to share this joy with others. You could wish for world peace and the well-being of all living beings. Imagine the feeling of love, compassion, good wishes as a bright sphere at the center of your body. Allow the brightness to expand and cover your entire body,
Then slowly spread this soft spear of loving kindness in all directions. Allow the loving kindness to cover your home, house, neighborhood, city, country, and countries nearby, and eventually the entire planet and universe. Spread your loving kindness to your family, friends, and everyone in the entire world. Wish them love, peace, happiness, safety, and prosperity in their life. Ultimately, through meditation, we will experience true inner peace and gain limitless power to heal ourselves and to change the world. Giving, a practice of generosity. Human beings subsist in this world by giving and sharing. When we first entered the world, we didn't arrive with anything. If we didn't have parents or benefactors to provide us with love, kindness, and care, we would never have survived from infancy to this day. The value received from the act of giving is incomparable for both the giver and the receiver. However, it is even more significant for the ones who give persistently, for their generosity will improve their lives immensely. Giving is the act of sharing wholeheartedly for the benefit of others. The more we give, the more we get. It is comparable to how water flows back when we push it forward. The water that surrounds us flows towards us. Givers are well loved by all. Great reputation will be spread around. Giving can be categorized into 4 types. Giving of material things means giving things, and it can be categorized into 10 types, which are rice, water, vehicles, clothes, flowers, scented items, toiletries, mattresses, accommodations, and candles. The greatest giving of all is called Sanghadana, which is giving to an unspecified recipient monk. Giving of kindness means protecting the lives of all living beings and involves the complete removal of anger from one's heart, elimination of vengefulness, and being forgiving. Giving of knowledge means offering knowledge and wise guidance that benefit people's lives. Giving of wisdom means sharing knowledge about the truth of life. This includes educating people on wholesome and unwholesome deeds, advising them to avoid misdeeds and to perform good deeds, and encouraging them to practice meditation to purify their mind. These are all paths of purification for one's body, speech, and mind. Factors that make any giving leads to greater results are: 1. Pure object. The object being offered must be rightfully owned. It must not be stolen goods. 2. Pure agents. Both givers and recipients must be virtuous. 3. Pure intention. Giving was completed with good intention before, during, and after the action. Benefits of sharing. The giver is beloved and admired by a multitude of people. Virtuous people are eager to associate with the giver. The giver's exemplary reputation becomes well known. The giver possesses confidence at all social gatherings. Those who give cherished items would receive cherished items. Those who give great objects would receive great objects. Those who give good objects would receive good objects. Those who give excellent objects would receive excellent objects.
Spreading loving kindness. Everyone yearns to experience peace and happiness. Be free from anxiety and be able to let go of anger and unpleasant feelings. Whenever we get angry or jealous, our mind becomes restless, nervous, and uneasy. This is where the spreading of loving kindness can help. To spread loving kindness is to extend waves of love and well wishes to all living beings without any sense of jealousy so that they can be happy. It also means having sincere goodwill towards others, be it someone we dislike or our foe. When we are able to spread loving kindness to those we don't get along with, it means that our mind has elevated itself above the influence of anger and jealousy through the power of loving kindness. Loving kindness is a tool to eradicate defilements such as anger, malice, or animosity arising from jealousy. How to spread loving kindness. Sit in a half lotus position or comfortably in a chair. Gently close your eyes as if you are about to fall asleep. Relax every part of your body. Adjust your sitting position so that you feel comfortable. Let the feeling of goodwill for others and all living beings converge as a pure crystal ball at the center of your body. Softly spread the feeling of loving kindness to the left, right, front, back, and above, and below into every human being and living being around you. Gradually spread your loving kindness so that it covers all areas. Let it cover all the towns, districts, cities, counties, countries, world, and universes. Make a wish for all beings to be free from misfortunes and animosity towards one another. Wish for those who are suffering to be free from suffering, those who are happy to experience even greater happiness. Ideal time to spread loving kindness. At night before going to bed. Right after meditation is a perfect time to recollect all the good deeds we performed during the day. Our mind will feel joyful and ready to spread loving kindness. After work, because our mind is clear and free. Throughout the day, the more times we can spread loving kindness, the more we gain. It can be done in any position, when we are walking on the street, riding to work, or taking a break. Benefits of regularly spreading loving kindness. Sound sleep. We will experience deep and relaxing sleep. Waking up happy.ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบบัดนี้ Now ถึงเวลาธรรมกาย it's Dhammagaya time, คือเวลาปฏิบัติธรรม
time to practice meditation in order to attain Dhammagaya, which already exists within all of us. Dhammagaya is the supreme refuge for all of us. Nothing else is comparable. Therefore, from now on, I would like to invite everyone to chant together in homage to the Triple Gem. Yamahang Samma Sambuddhang Yamahang Samma Sambuddhang Bhagavantang Saranang Khato Bhagavantang Saranang Khato Imina Sakarena Imina Sakarena Tang Bhagavantang Abhipuchayami Tang Bhagavantang Abhipuchayami ข้าพเจ้าบูชา We บัด all นี้ venerate the Lord Buddha, the fully self-enlightened one. We all take him as our refuge, who can end sufferings through this worship. ด้วยสักการะ มหังสวากขาตัง ยามหังสวาขาตัง ภควตาธัมมังสรณังคโต ภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเณ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา We all venerate the Dhamma, well expounded by the Lord Buddha. We all take Dhamma as our refuge, which can end dangers through this worship. มหังสุปฏิปันนัง ยามหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเณ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ We all venerate Sangha, the well-practicing monks. We all take Sangha as our refuge, which can end illness through this worship. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิ Bow. วาคาโตภะคะวตาธัมโม สวาคาโตภคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ Bow. ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนามามิ Bow. อันนมยังบุตตสาภะคะวะโตอุปภาคณมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสา อุกาสะ อัจจโยโนพันเต อัจจโยโนพันเต อัจจคมา อาจาขมาย ะถาปาเล ยะถาภาเล ยะถามุลเห ยะถามุลหิ ยะถาอกุสเล ยะถาอากุสเร เยมะยังกรัมหา เยมะยังการัมหา เอวังพันเตมะยัง เอวังพันเตมะยัง อัจจโยโน อัจจโยโน ปฏิคันหาทา ปฏิคันหาทา อายติงสังวรายามะ อายะติงสังวารายามะ ข้าพระพุทธเจ้า We would like to take this opportunity, เจ้าขอวโรกาส due to mental, verbal, and physical misdeeds ด้วยกายวาจาใจ made upon the Buddha, Dhamma, and Sangha. พระธรรมพระสงฆ์ In any cases, as we all ข้าพระพุทธเจ้า were deluded เป็นคนพาลคนหลง with defiled minds กุศลเข้าสิงจิต to abuse of ให้กระทำความผิด the Buddha, Dhamma, and Sangha. ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ May the Buddha, Dhamma, and Sangha พระธรรมพระสงฆ์ forgive all the abuses จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น to all of us ข้าพระพุทธเจ้า from this day forth. จำเดินแต่วันนี้เป็นต้นไป All of us will be more careful and considerate สำรวมระวัง with body, speech, and mind วาจาใจ from this day onward. ต่อไปในเบื้องหน้า Ukasa. We all humbly invite ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา the Lord Buddhas พระพุทธเจ้า who attained enlightenment ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว in the past, ตการ more countless than the sand grains in the four กว่า oceans, เมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ and all the Lord Buddhas สมเด็จพระพุทธเจ้า yet to be enlightened จักได้ตรัสรู้ in the future, ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า and all the Lord Buddhas สมเด็จพระพุทธเจ้า enlightened ที่ได้ตรัสรู้ in the present time. วันนี้ May the Lords manifest themselves through eyes, ears, จากกุทวารโสตทวาร nose, mouth, กานทวารชิวหาทวาร body, and mind กายทวารมโนทวาร of ours ข้าพระพุทธเจ้า at this moment in time. บัดเดี๋ยวนี้เถิด Ukasa. We all humbly invite ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา the ninefold พระนพโลกุตละธรรมเจ้า supramundane Dhammas in the past, ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว innumerable of them, นับจะประมาณมิได้ and the ninefold และพระนพโลกุตละธรรมเจ้า supramundane Dhammas in the future time, ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า and the ninefold และพระนพโลกุตละธรรมเจ้า supramundane Dhammas ในปัจจุบัน in the present time วันนี้ to manifest ขอ themselves จงมาบังเกิด through eyes, ears, จากกุทวารโสตทวาร nose, mouth, กานทวารชิวหาทวาร body, and mind กายทวารมโนทวาร of ours ข้าพระพุทธเจ้า at this moment in time. การบัดเดี๋ยวนี้เถิด Ukasa. We all humbly invite ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา the enlightened and mundane Sangha สมมุติสงฆ์ in the past, ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว innumerable of them, นับจะประมาณมิได้ and the enlightened and mundane Sangha กับสมมุติสงฆ์ in the future, ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า and the enlightened and mundane Sangha กับสมมุติสงฆ์ in the present time วันนี้ to manifest themselves
through eyes, ears, nose, mouth, body and mind of ours at this moment in time. May the power of the Buddha, the Dhamma, the Sangha, of my teachers and preceptors, of my parents, of generosity and precepts, of renunciation and wisdom, of perseverance and patience, of truthfulness and resolve, of loving kindness and equanimity that we have accumulated throughout countless lifetimes, that we have cultivated in the present time, from childhood, remembered or forgotten. May the power of merit and perfections secure all of us. May all of us attain enlightenment at this present moment in time. May all of these become the foundation of Nibbana. Bow, bow, bow. เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย After we have chanted in homage to the Triple Gem, ต่อจากนี้ไป from now on, ให้ตั้งใจให้แน่น let us make good intentions มุ่ง to the path of Nibbana, ปฏิภาณกันทุกๆคนนะลูกนะ every one of us. ให้นั่งขัดสมาธิ Sit cross-legged, โดยเอาขาขวา the right leg ทับขาซ้าย on top of the left leg, มือขวา the right hand ทับมือซ้าย on top of the left hand, ให้นิ้วชี้ของมือ the right index finger จรดนิ้ว touching the left ซ้าย thumb. วางไว้บนหน้าตัก Place them on your lap พอสบายๆ comfortably. หลับตาของเราเบา Close your eyes gently. ค่อนลูกพอสบาย Feel comfortable. ๆจะถึงกับให้เปลือกตาปิด You don't have to completely close your eyes. เหมือนเราเพลอๆตานิด Leave a bit of space. ๆหลับตาพิมพ์ Close your eyes gently. อย่าบีบเปลือกตา Don't squeeze the ลูก eyelids. ในตานะจ๊ะ Don't press the eyeballs. ต้องหลับตาเบาๆพอ You must close your eyes gently and comfortably. ต้องสบาย You must feel at ease แล้วก็ผ่อนคลาย and เนื้อ relax ทุกส่วนของร่างกายของเรา every muscle in your body. ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายจริงๆ Feel comfortable throughout the ผ่อ whole นค body. ลายตั้งแต่กลางเนื้อ Relax บริเวณศีรษะ starting from the head, ลำคอ neck, บ่าไหล่แขนทั้งสอง shoulders, ถึงปลาย both arms to the fingertips. ให้ผ่อนคลาย Relax กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว the ขาทั้งสอง torso, ถึงปลาย both เท้า legs to the toes. ให้ผ
Relax ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลาย Relax the whole อย่าง body. สบาย Be comfortable. ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ Adjust your sitting position well. ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลาย Relax throughout the whole ข body. ยับตัวปรับท่านั่งให้ถูกส่วน Adjust your sitting position well แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน and make your mind cheerful, joyous, ให้สะอาด clean, ผ่องใส pure, and clear. ไร้กังวลในทุกสิ่ง Be worry-free with everything. ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม It doesn't matter what it is. ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง Just let go of everything for ให้คลา now. ยความผูกพันทุก Release the bondage with เป็น everything, เรื่องคน be it people, animals, materials, ธุรกิจการงาน business, work, home, การศึกษาเราเรียน study, เรื่องครอบครัว family, หรือเรื่องอะไรที่นอก or จาก whatever นี้นะจ๊ะ that is beyond the meditation ให้ปลด practice. ให้ปล่อยให้วาง Let go of ให้ everything. คลายความผูกพัน Release the bondage จากทุกสิ่งดังกล่าว from everything ใจ mentioned จะได้ before เกลี้ยง so that your mind is clear. ทำละหนึ่งว่าเราอยู่คน Just เดียว feel ในโล as ก if you were alone in the world ใจจะได้เกลี้ยง so the mind ใจ is จะได้ clean, ใส clear. ๆอย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไป Don't let your กับ mind อะไร attach นะ to anything ใจจะได้ใสๆ so that your สะอาด mind บ is ริสุทธิ์ clear, clean, and pure. ใจจะได้ใสๆนะจ๊ะ The mind is clear แล้วก็รวมใจกลับ and unite สู่ your ภายใน mind to be within the body. ทำความรู้สึกว่าใจหยุดอยู่ในกลางกาย Feel as if the ใน mind ศูนย์กลาง stopped กาย at the ฐาน center of the ที่ body, at the seven ซึ่ง base at the center of the body, อยู่ในบริเวณกลางท้อง which is in the แล้วก็ middle ถือ of ขึ้ your นมา stomach, สองนิ้วมือ two finger widths above the navel. เรียกว่าศูนย์กลางกาย That ฐาน is ที่ called the seventh base at the center of the เป็น body. ตำแหน่งที่สำคัญ It's an important คือนอกจาก position จะเป็นที่ไปเกิด apart ของ from เกิดของเรานะจ๊ะ being the ในที่ point ปฏิ of บัติหลวง birth. ปู่ท่านเรียกว่าเกิดดับหลับตื่นมาเกิด The most ได้ venerable ก็ Luang ต้อง Pu อยู่ said ที่ตรงนี้ is the point of birth, death, sleep, and เวลา awake. จะละโลกใจก็จะมาอยู่ We ที่ were ตรง born นี้แหละตรงฐานที่ at เจ็ด this ตรง point. นี้นะจ๊ะ We will pass แล้ว away ก็เคลื่ from อน this ออกไป point. ตามฐานต่างๆจนกระทั่งถึงปาก It จมู will ก move through all the bases เวลาเรานอนหลับ until ใจก็มาอยู่ที่ตรง reaching the nostrils, ตื่นก็เริ่มต้นจากตรง and นี้ your mind is here when you เพราะฉะนั้น sleep เกิด and ดับหลับ awake. ตื่นล้วนเกี่ยวข้องกับฐาน So ที่ this เจ็ด is the point ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด of ตรงนี้ทั้ง birth, สิ้น death, awake, and sleep. และที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้น And the important thing is, it's the ที่จะไป beginning สู่ point อายตนะนิพพาน to the path of Nibbana ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ that every Buddha, เมื่อท่านสร้างบารมีเต็มเปี่ยมแล้วว่าท่านทิ้ง when ทุ he กอย่าง accumulated the fullest perfections and abandoning everything, including his life, หายไปเหลือแต่กระดูกหนัง even though the blood went dry, ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่จะทำให้หลุดพ้น he was aiming to attain Dhamma, to be free from sufferings, เพราะท่านทิ้งทุกอย่าง would not ปล่อย move วางทุกสิ่ง from his sitting place. ใจของท่านเนี่ยจะมาหยุด He abandoned everything. His mind stopped here at this point, อยู่ตรงศูนย์กลางกาย being still at the seventh base at the พอ center ถูก of the ศูนย์ body. ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน Once it's in the right proportion, แล้วก็มีดวง it ธรรม falls ลอย inward มา and Andama sphere เป็ rises น up. ดวงใส It's a clear sphere, ๆกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว round in shape like a crystal ball, ใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจริญ as แล้ว clear ไม่มีตำหนิ as a cut diamond, a ส flawless ว่าง one, เหมือนดวงอาทิตย์ as bright ยาม as เที่ยง the midday sun,
The small size ขนาดดวงดาว is like a star in the sky. อย่างกลางก็ใหญ่ The medium one is like the full moon, หรืออย่างใหญ่ก็ and the big one is like the midday sun, or even bigger than that, แต่ตามกำลังบารมีของแต่ละ depending on each individual's perfections. ธรรมดวงแรกที่บังเกิดขึ้น The first Dhamma เรี sphere ยกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค is called Pathoma Mark เริ่ sphere. มต้น It's the beginning point ขณะนิพพาน to the path of ในเส้นทาง Nibbana, สายกลางภายใน the middle path เส้น within the พระ body, อริยเจ้า the path of all the ธรรม Buddhas. ตัวนี้เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดังกล่าวนี้นะจ๊ะ The first เมื่อ Dhamma ท่าน sphere. เห็นธรรมดวงแรกหรือ When ความ the บริสุท Buddha ธิ์แรก saw ของใจ the first purity of the mind ไม่ช้าจะ on เข้า the first ถึง Dhamma พระ sphere, เจ้าคือพระธรรมกายที่อยู่ภายใน and soon he โดยใจ saw ของท่าน the Dhammagaya within. หยุดนิ่ง His mind stopped อยู่ในกลางดวงใส at the center of the clear sphere ๆที่มาพร้อมกับความสุข that came with happiness beyond และความ imagination บริสุทธิ์ของใจ and the purity of the mind. ท่านก็นิ่งอย่างเดียว He kept still ในกลาง further ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่าง at the center of the first Dhamma sphere. พอถูกส่วนธรรมตัวนี้ก็ขยาย Once ออก it was in the right แล้วก็มี proportion, ธรร the มดวงใหม่ Dhamma ปรา sphere กฏขึ้น expands. Another ที่มา Dhamma จากตรง sphere กลาง appears. Rising from เรีย the กว่าดวง middle ศี of ล it is called Sila ใจ sphere. ก็นิ่งหยุดอยู่ในกลางดวงศีล His mind kept still at the ก็มีดว center ง of สมา Sila ธิ sphere. ขึ้นมา The next one is meditation sphere, ที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีก even ใจ purer than the one ใจท่าน before. ก็ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งไปเรื่อย His mind ๆกลาง was ดวงส still มาธิก็เข้า further, ถึงดวงปัญญา and the next one หยุ is ดอยู่ในก wisdom ลางดวง sphere. ปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุต At ติ the center of that is Vimut, ผุดเกิดขึ้นมาในกลางนั้นนะจ๊ะ rising หยุด from อยู่ the ในกลาง center of นั้น it. ก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ The next one is Vimutiyana ก็เป็น Tassana ดวงใ sphere. สๆเหมือนกันแต่ใส It's also a clear sphere, บ but ริสุทธิ์ยิ่ง clearer, ขึ้น purer ธรร than ม the one ดวงนี้ before. ก็จะยิ่งกลั่นจิตกลั่นใจให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น These six Dhamma จน spheres เชื่อมเข้าไปถึงกาย purifying the mind, linking to the body คือกาย within. มนุษย์ละเอียด That ที่มีลัก is ษณะเหมือนกับตัวธา the ตุ refined physical body, นั่งสมา which ธิ look exactly the same as the นั่งส Buddha มาธิ in sitting หันหน้า meditation ออกหน้า posture, facing the same way ตัวของท่านนะจ๊ะ as the Buddha, สงบนิ่งเป็นกายที่ใส being บริสุทธิ์ peaceful, สะ is อาดบริสุทธิ์ clear and pure กายภายนอก body. ของพระองค์ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษว่างงามแล้ว His physical body with the perfect งามยิ่ง marks กว่านั้น was ว่าสด beautiful, ใส but the inner เพิ่ body มขึ้น was even ท่านก็ more จะหยุดนิ่ง beautiful, อย่างเดียวอย่างเดียว brighter. เรื่อยไปเลย He kept still กาย further. มนุษย์ละเอียดท่านก็เข้าถึงกายทิพย์ทั้งหยาบ The ละ next เอียด one is divine ใน body, กลางกายทิพย์ก็หยุ both ดนิ่ง coarse อย่าง and เดียว refined. เข้าถึ He งกาย kept รูป still ภพ further. The อีก next สัก one ห้า is ดวงก็ Rupapom เหลือ body, ดวงนะจ๊ะ passing through the six เมื่อ Dhamma ใจอยู่ที่ก spheres. ลางรูปภพท่านเข้าถึงกายอรูปภพ The next one is Alupapom ที่บริสุทธิ์ body, เพิ่มขึ้น which is purer และกายอรู than ป the ภพ previous one. กายธรรมโคตภู The next one is Kotapu กายที่ body, เป็นองค์พระ is the และความ Buddha สวยงาม image, หนักยิ่งขึ้นกาย more ใส beautiful, เป็นแก้ว clearer, like ใส crystal, เกินใส clearer ใส than กว่า anything เพชร else ใส on ใส earth, แต่ clearer มันดวง than ตา a ละ clear มุนใจ diamond, but หรือ cool ใส to the eye บริ and สุทธิ์ cool to the mind, เกศดอก clear and pure, with ตั้ง lotus ขึ้น bud เป็น at the ดวง top knots, ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ which is a special มีเส้น characteristic. ประศกหรือเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตรอยู่บนพระวรกายที่สวยงามหนักยิ่งขึ้นอริยบทสมาธิ The body is beautiful หน้า in ตา sitting ย่อ meditation กว่าห้า posture. วานิดหน่อย
a little less than 5 wa in breadth and height, clear and pure, very beautiful, clear and pure body with bright aura, like the midday sun. He kept still further at the center of the Dhamma body. He saw another Dhamma sphere at the center of it. And he attained the more refined body within, the Sankha gem. Very beautiful. This is the true refuge. Because this body has freedom, filled with only happiness, everlasting happiness, being free from the bondage of life, very powerful. So it's suitable to be the true refuge that we should be aware of. It's filled with happiness and purity, with the true insight, the true knowledge. In all Dhammas, he went in layer after layer. The next one is Pasodaban body, 5 wa in breadth and height, getting rid of defilements one by one, disappearing slowly. At the center of that body is Pasakithakhami body, 10 wa in breadth and height, purer body. At the center of that is Pa Anakhami body, 15 wa in breadth and height, clearer and purer in higher degrees, less defilements. The purer it gets, the less defilements. The next one is Pa Arahat body, 20 wa in breadth and height, clear and pure. All defilements disappeared at this point, being free from the cycle of rebirth in the 3 realms. Once he attained this Arahatapon body, clearer and purer, every Buddha did the same thing, being still only at the 7 base at the center of the body. And he attained enlightenment. He passed on the knowledge to people and celestial beings, and a lot of people attained Dhamma the same way. Some of them attained enlightenment. Lesser than that is Pa Anakhami, Pasodaban levels, or attaining the halfway, being good people with the triple gem as the refuge that is clear in every posture, seeing it clearly.
สัมมาบัติแปด Some people attain Samabat หรืออย่าลงมาก็เป็นกัลยาณชนคนดีที่โลกต้องการ Some attain the virtuous ดำเนิน people level ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน committing only การสู่ wholesome ร่างกาย deeds. ฐานที่เจ็ดนี้จึง Therefore, the seven base at the center of the body is very important. มาเพื่อการนี้อย่างเดียวคือการ We're born in each lifetime for this goal only, ให้พ้นจากกอง that is to attain สละตนให้พ้นจากความ Nibbana, หมายของชีวิต to be free from life, sufferings, and defilements, and to be filled with only happiness. This is the purpose of life. We were born for this purpose, to attain Nibbana. But we didn't have this knowledge because it was concealed by Mara, covering our minds with defilements, preventing us from knowing the truth of life as to why we were born, what the goal of life is, and how to reach it. And he prevents our minds from brightness by giving us 5 hindrances. For example, sensual pleasures, greed in wealth, so that the mind is dark, seeing only darkness when closing your eyes. Forcing us to commit unwholesome deeds with bad consequences as a result, and to be in the cycle of birth endlessly in countless lifetimes. Giving us 5 hindrances. Covering the mind, preventing the mind from stopping at the 7 base at the center of the body, so that the mind is dark and the thoughts are different. The thoughts are covered by unwholesomeness, with bad thoughts, bad actions, bad speech, until the birth of the Buddha, who taught us to get rid of the darkness of the mind by meditating, bringing the mind within the body. Mara tries to detach our minds from within, so the Buddha did the opposite, stilling the mind at the center of the body, doing nothing else apart from that, being still only. Once it's in the right proportion, it falls downward, and the brightness appears. You see brightness even with your eyes closed. The brightness brings images, true images of life, the true purpose of life. We can see them clearly, seeing body within body, Dhamma within Dhamma, layer after layer, overlapping each other. So stopping the mind is the key to success. Maintain your mind to be still at the 7 base at the center of the body. But you must know the nature of the mind. The mind has refined nature, fragile nature. You cannot use violence with it. You can't force it to be still.
You must be gentle. ความละมุนละไมของใจที่ซอฟๆนุ่ม The mind is fragile, so you must ค่อย treat ๆประ it คอง gently. ใจ Maintain your วาง mind ใจอย่างเบา gently and place ๆ your เหมือน mind ขนนก lightly ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ like a feather อยู่บน floating พื้น in ที่ the air ไม่ได้ and จม floating อยู่ใน down น้ำ to the surface of the water. ใจของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน It doesn't move the ต้อง water. ค่อยๆ The mind is the same thing. แล้ว You ก็ must วาง slowly maintain the mind อย่างนิ่ง and place it ๆ นุ่ม gently, ๆ เบา softly ๆ ที่ศูนย์กลางกาย at the ฐานที่ seven 7 base, หรือ at the จำไว้ center ได้ of the body. ว่าอยู่ Or ใน you บริ can เวณ simply remember that it's the area ในระดับที่ in เรา the มั่นใจ middle เรา of ชู your ใจ stomach ขึ้นมา2 นิ้วมือ that you're confident is เป็น two ว่าจะ finger อยู่ widths ที่ above บ the ริเวณ navel. กลางท้องทำความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะจ๊ะ Try to แล้ว feel ค่อย this กำหนด way แลนด์มาร์ค first เครื่องหมาย by ชี้ setting a เป้าของ landmark ใจว่า of the mind ตรงไหนคือฐานที่ 7 แล้วก็ at กำหน the ด seven ภาพ base. ขึ้นมาในใจ Visualize an ควร image จะเป็นของใส should be ๆ a นึกถึง clear สักเม็ดหนึ่ง object, a clear ใ diamond, ส a ๆ clear รอบ diamond, ๆ ตัว round in shape, หยุดนิ่งตั้งอยู่ตรงกลางกายฐานที่ 7 being ก still ลางท้องของเราเนี่ย at the seven base ห at รือ the จะเป็น center of the ภาพ body. ดวงอาทิตย์ดวง Or จันท it ร์ could be ดา the วก็ sun, ได้ the moon, ที่ใส ๆ หรือภาพที่ or a เรา star, คุ้นเคยที่เราชอบ or นึ an กไว้ที่ image กลาง that you're กาย familiar with. ขนาดของมัน Visualize ไม่ it เล็ก at the center of the ที่เรารู้สึก body. สบาย นึกง่าย ๆ ต้องง่าย You ต้อง must สบาย visualize it ต้อง simply, ผ่อนคลาย gently, ตั้ง and ใจใส relaxingly with a clear ๆ mind. ใจเย็น Take it easy. ๆ ทั้งนึกอย่างเบา ๆ Visualize it ละ gently, ละมุนละไม ค่ softly, อยๆ บรรจงนึกให้แน่น slowly, ไว้ใน meticulously. กลางท้อง ในตำแหน่ง Place ที่ it เรามั่น at ใจ the center of your นี่ stomach คือศูนย์กลางกายฐานที่ 7 that นึ you're ก confident ง่าย that นึก it's แค่ seven ไหน base ก็ at เอา the แค่ center นั้น of the พอ body. It can นึ be กไม่ได้ clear ก็ as ไม่เป็น you ไร can visualize. ทำควา It มรู้ doesn't สึก have to be อยู่ในกลาง perfectly กาย clear. ก่อนนะจ๊ะ Just feel เรา as ก็ if บริกรรมภาวนาใน the ใจ object เบาๆ were ว่า at the center สัมมา with a อร mental หัง mantra. สัม Samma มา arahang, อรหัง Samma สัม arahang, มาอรหัง Samma arahang. ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมา Every อรหัง time you mentally recite it, เราก็จะต้องนึกถึงภาพที่เรากำหนดเอาไว้ในใจเนี่ย visualize the image at the same time ใจจะได้ไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่น so that the mind แต่ doesn't ต้องนึ wander ก to อย่าง other เบา thoughts. ๆ สบาย But you must visualize it gently and ๆ ให้ใจ comfortably ใสๆใจเย็ with a น clear mind, with a ๆ ประ cool คอง mind. ใจกันไปอย่างเนี้ย Maintain your จน mind กว่า like ใจจะหยุ so ดนิ่ง until the mind เมื่อ stops. ใจหยุดนิ่งดีแล้ว Once the ส mind ภาพ stops, ของใจจะได้เหมาะส the ม condition of the mind ที่จะรอง will รั be บใจ suitable to support ไปให้ลูกทุกคน the big ค่อย merit. ประคองใจให้หยุดนิ่ง Maintain your อย่าง mind นุ่ม to be ๆ still, เบา softly, ๆ สบาย gently, ๆ ด้วย and ใจใ comfortably สๆ ใจ with a เย็น clear ๆ and cool mind. สัมมาอรหัง Samma arahang, สัมมาอรหัง Samma arahang, สัมมาอรหัง Samma arahang. ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ Let ๆ us กัน meditate in silence for the remaining time.
สัพเพ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพโสเตทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเตสาธุลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับ Next, we will have the ceremony to offer midday meal to the monastic community. The offering saying will be led by the representatives from our community. Ladies and gentlemen, the Lord Buddha once said that the virtuous ones usually practice generosity by providing fine food and beverage regularly to those who practice celibacy. By offering to monks, it is said that you offer 5 qualities of life, including longevity, fine complexion, good health, strength, and intelligence. The giver will also receive those 5 qualities in return. Dear all patrons, merit alone can be our refuge. Thus, please utter the verses for the offering of a midday meal to the monastic community together. บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิ ภัตตานิสัปาริวารานิ สัปปาริวารานิภิกขุสังฆสะภิกขุสังฆสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิพัตตานิภัตตานิสัปาริวารานิสัปปาริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคารตังทีคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุ Venerable monks, all of us would like to offer food and drink together with other offerings to the monastic community. May the monastic community accept this meal together with other offerings from all of us for the benefit, happiness, and attainment of Nibbana
to all of us forevermore. ตลอดกาลนานเทอญ สาธุตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุ Be ศล prepared to share the merit and receive the blessings from the monks. ให้วางใจเบาๆเข้ามาใน Place your mind gently at the center of the merit sphere, which is a bright sphere, ฐานที่เจ็ด at the 7 base at the center of the body, แล้วตั้งใจอุทิศส่วนกุศลแบ่งบุญให้ and share the merit แก่ผู้ที่มีพระคุณของเราทั้งหลาย with the people you owe gratitude คุณ to, แม่คุณพ่อ your parents, ตาทวดบรรพบุรุษ grandparents, อาจาร ancestors, ย์ teachers, ญาติสนิทมิตรสหาย relatives, บุค friends, คลเป็นที่รักของเราทั้ง and all the loved ones, รวมทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วง including the people you have done wrong with in the past. กันและกัน Let it be forgiveness to each other and share the merit accordingly พระกันนะ and receive the blessings from the monks. ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัรวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัรวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัรวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังอาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวระโสกาสัตตุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชัสสาชัยสิทธิทานังลาภังโสทิอาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยะสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ
ปะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสะโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุ ตั้งใจบูชาพระกันนะ Let us pay homage to the triple gem together. สัมมาสัมพุทโธภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ Bow. Putto me nato. The Buddha is our refuge. สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนะมัสสามิ Bow. Thammo me nato. The Dhamma is our refuge. สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ Bow. Sankho me nato. The Sangha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the presiding venerable and the monastic community together. Bow. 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 ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวง May ปู่ all the children of Venerable Luang Pus, Luang Pos, and Kunyais, and the great pursuers of perfections, including your families and attendants, both in Thailand and abroad, all over the world, be happy and prosperous. May your all good wishes be fulfilled. May you be free from sorrow, sufferings, and harm. May you have long life to be able to pursue perfections for a long time. May you attain Dhammakaya easily with endless wealth to be with you in every lifetime and to follow the great master to pursue perfections until the utmost of Dhamma forevermore. เรียนเชิญทุกท่านตั้ง May I ใจ invite everyone to pay homage to the Buddha image together. Bow. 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 Venerables, ladies and gentlemen, this is the end of morning session of English translation broadcast live from Dhammakaya Temple in Thailand. We would like to thank you for your participation. I'm Suriporn Vanidwetin from the translation team. Have a peaceful day.